Бэс ыйын 15 күнүгэр Чурапчы улууһун Бахсы нэһилиэгэр турар Пресвятой Богородица Покровун таҥаратын дьиэтэ 100 сыла туолбутунан Улуу Сибэтии гыныы чыына сиэрэ-туома ыытылынна. Таҥара бырааһынньыгар чугастааҕы үс улуус нэһилиэктэрин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэннэр кытыннылар. Дьокуускайдааҕы епархияттан Саха сирин епискоба Роман салайааччылаах бүтүн делегация кэлэн таҥара сулууспатын ыытта. Олохтоохтор сайыны көрсөр ыһыахтарын эмиэ бу күн тэрийдилэр. До 1917 года на территории Якутии было 297 храмов. 290 храмов. В 20 веке, к сожалению, мы утратили большую часть из них в силу определенных исторических ситуаций. Но сейчас происходит возрождение церквей, при общем внимании, при участии всех добрых людей. И э, Покровская церковь, э, которую мы сегодня осветили, в которой мы сегодня молились, пожалуй, едва ли не самая красивая церковь э, в Якутии, потому что в нее вложили душу, в нее вложили старания. И попечители, и благотворители – и восстановление храма было при непосредственном участии Якутской епархии, при участии э, владыки Германа, преснопамятного владыки Зосимы. Э, ну, очень радостно, что освящение церкви пришлось э, в национальный праздник Исех. Мы молились сегодня о благополучии всех жителей, о том, чтобы Господь даровал нам хорошее лето, хороший год, который мы сегодня начинаем. Ытык Бахсы сирэ 17 үйэттэн Мэҥэ улууһугар киирэрэ. 1930 сылтан Уус Алдан оройуонугар бэриллэ сылдьыбыта. 1932 сылтан Чурапчы оройуонугар киирэр. Билиҥҥи туругунан Чурапчы улууһугар таҥара дьиэтэ өс таҥара дьиэтэ баар ол курдук Вознесенская церковь Чурапчы киэнэ, бу Святой Богородица киэнэ Бахсы киэнэ, Онно Арылаах таҥаратын дьиэтэ билигин бааллар. Ол гынан ити таҥара дьиэтиттэн биир да таҥара дьиэтэ үлэлээбэт. Олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн Егоров Тимофеевич, Попов Вячеслав Егорович, Васильев Василий Павлович курдук дьоннор үлэлэһэннэр таҥара дьиэтин батын бэйэлэрин хаччылары өттүлэригэр спонсорскай хаччы үпкэ оҥорон бүтэрдилэр. Оннуттан билигин элбэх киһи кэлэн ыалдьыттаан Бу бүгүҥҥү бырааһынньыгы ыыта турабыт. Уус Алдан нэһилиэктэрэ бааллар, Мэҥэ Хаҥаластан бааллар, Чурапчылар бааллар, атын даҕаны улус дьоно эһэргитэ ыалдьыттааннар бүгүн таҥара бырааһынньыгын бэйэбит ыһыахпытын кытта тэҥҥэ ыыта турабыт. Онно тэтим этэ бу таҥара дьиэтэ урукку бириэмэлэргэ дьону эһэргини түмпүт, бу православнай вераны итэҕэлэ тархаппыт биир кэрэ ирбит уоппут буолар. Онон бу отумнанан салханан барыан баҕарабыт биһи салалталар. Онон инникитин даҕаны бу үлэ-хамнас өссө төгүл күүскэ барарыгар биһиги постоянно үлэлиир священниги баҕарабыт. Манна ол иһин епархиялар кытта билин үлэ бара турар. Онон то Владыка Роман бу 10 киһилээх кэлэн Чурапчы сирин уотун эмиэ барытын көрдүлэр. Онно бүгүн Бахсыга бу таҥара дьиэтигэр литургия ыыттылар. Онон дьон санаата көтөҕүллэн, биһиги бу сайыҥҥы көрсөр бырааһынньыкпыт олоххо киирэн, билин ардах түһэн, оппут үүнэн, ханаабы көтөҕүллэ сылдьар диэхинэн. Үйэ саҕаланыытыгар таҥара дьиэтин тутар сорук түспүтүгэр, алта нэһилиэк дьоно түмсэригэр, үс улуус дьоно сылдьарыгар табыгастааҕынан дьикти көстүүтүнэн Бахсыга убаһа күрүөтүн томторун талбыттар. Бу үс үрэх түмсэр сирэ соҕурууттан түһэр үрэх Томторго киэҥ хочо буолан тиксэр. Онно бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи икки улуу булгунньахтар Бахсы сирин ураты киэргэлэнэ булан тураллар. Өлтөх, Курбуһах, Алаҕар, Бахсы буоланнар кыттыһаннар таҥара дьиэтэ тутуллан турар. Уонна сервей быһыытынан онтон бу Бахсы сиригэр уоту тутуллар. Дьиҥинэн бары өлтөххө да туттараары гыммыттар, Курбуһахта Курбуһахха туттараары гыммыттар. Ол гынан түөрэх быраҕарга быһаарыммыттар. Ол түөрэх бырагытын түгүмэриттэн Бахсы сиригэр түөрэх түспүннэн манна Бахсы дьиэтэ, таҥара дьиэтэ манна тутуллан турар. Бу үйэлээх сүҥкэн тутууну молодьос Владимир Алексеевич Луковцев диэн Тааттаттан сылдьар улуу маастар уустары салайан туруорбут. Кини Арыылаах, Чөркөөх, Баайаҕа, Сылаҥ, Танда таҥараларын дьиэлэрин маастардаан тутуспут. Быйыл кини сиэнэ Иосиф Захарович Луковцев тыыл уонна потреб кооперация ветерана төрөөбүтэ 100 сыла туолбут. Онно анаан дьоно Үс үйэ ситимэ диэн кинигэ таһаарбыттар. Кинилэр Бахсы ыһыаҕын мааны ыалдьыттарынан буоллулар. Эһэбит төрүт эрдэ кэпсиир этэ бэйэтэ тыыннааҕар даҕаны молодьуос уус диэн эһэлээхпин диэн. Ону хасыһаммыт биһиги былырыын олох Кириэс Халдьаайынан, бу Чурапчы Бахсытынан, Чурапчы Арыылааҕынан, Таатта Чөркөөҕүнэн сылдьаммыт таҥара дьиэлэрин көрөн, истэн, хаацкаҕа түһэрэн уонна бу дьиэҕэ ол кинилэр ханан туох сыһыаннаан билээрибит куоракка Дьокуускай куоракка госархивка үлэлэһэн уонна Чөркөөх Чөркөөх музейыгар эмиэ үлэлэһэн ону таһынан сүрдээх элбэх үгүс дьоннору кытта көрсөн биһиги дьиҥнээх төрүппүтүн ууспутун ырыттыбыт. Ол ырыттахпытына буоллаҕына бу молодежь маастар диэн кини бэйэтин кэмигэр кыра оҕус үөрэхтээх эбит. Ол гынан баран төһө даҕаны ол кыра үөрэхтээҕин иһин бу билиҥҥи үйэҕэ бу санаан көрдөххө бэйэтин үйэтигэр биэс таҥара дьиэтин маастардаан туттарбыт уус киһи эбит. Эһэбит бэйэтэ күөх титирээттээх, ол ону булан аахтахпытына буоллаҕына кини мин эһэм тоҕо молодежь уус диэн ааттаммытай диэнигэр ол туох баайаҕа таҥаратын дьиэтин тута сылдьан кини онно көмө маастар эбит, ону тута сылдьан ийэ куолакалы үөһэ таһаараары бэйэтин ийэ өйүнэн толкуйдаан үгүс элбэх киһини муспакка эрэ ол куораттан киһи таһааргыммыттарын бэйэтэ толкуйдаан таһааран ол куолакал таһыгар умуһах хастаран түөрт баҕананы туруоран ону быалаан үөһэ таһааран ол куолаканы үөһэ таһааран кэбиспиттэр. Ол онно буоллаҕына били куораттан кэлэ сылдьар нуучча аҕабыттара буоллаҕа дии. Молодец, Луковцев молодец дии ханныга таптайбыттарыттан баһаҕалар ол молодеһы туохтааннар хахататан молодежь маастар диэн ааттаммыт. Ону буоллаҕына оҕонньор ол биэс таҥаратын дьиэтин тутан баран бүтэһик таҥаратын дьиэтин тута сылдьан балтараа миэтэрэ бэриминэ ордон хаалбыт. Ону буоллаҕына тыы бу кырдьыбыппын дьэ кыайан суоттаабатахпын диэн мантан ыла маастардаан бүтүүппүн диэбит диэн эмиэ ити норуокка кэпсээн баар. Ону бу таһынан көрдөххө билигин биһи оннооҕор көннөрү быкаайы дьиэни тутаары гыннахпытына хас эмэ балтараа миэтэрэлээх маһы ордоробут дии. Ол аата кини бэйэтин ола ийэ өйүнэн хуоттаан баччакы миэтэрэ баччакый буолуохтаах диэн хуоттуур эбит. Ону ити биһи Чөркөөх таҥаратын дьиэтигэр дьиэтин тутарыгар тугуттан көрөбүт. Дуогабара баар. Кини бэйэтин саха бэйэтэ үрээх уох буолан баран атын киинэ уруттарбыт гынан баран онно баччакы бачча бачча тоһоҕо бачча мас игин наада игин диэн барытын суоттаан наһаа үчүгэйдик суруйбут эбит онно ол туохтар договордарын көрдөххө. Бахса олохтоохторо улаханнык махтанабын мин өбүгэлэрим тутууларын үйэтитэн туралларыгар. Бэртээхэй көрүҥнээх таҥара дьиэтэ бу ураты айылҕалаах Бахсы сирин киэргэлинэн буолбута. Манна таҥара сулууспата 1906 сыл тохсунньу ыйтан 1917 сыл бүтэһигэр диэри үлэлээбитин архыып матырыйааллара туоһулууллар. Таҥара дьиэтин кириэһин Кирилэ Тиитэп диэн тимиргэ маска дэгиттэр туттар уус, уола Көстөкүүн, кэлин тимир ууһа, Ефрем Слепцов эмиэ уус киһи, үһүө буолан Тиитэптэр сайылыктарыгар үс күн оҥорбуттар. Көстөкүүн уус хоту көһөрүлүүттэн эргиллэн кэлэн холкуоһугар олохтон барыар диэри уһаммыта. Дьэкилим уус хоту көһөрүлүүгэ Эдьигээҥҥэ өлбүтэ. Таҥара дьиэтин карниһын, араас киэргэл оҥоһуутун, суругун, ис киэргэлин, иконостааһын, Сылаҥтан сылдьар аатырбыт худуоһунньук Мытыйыкы Иннокентий Иванович Сиипсэп оҥорбут. Үтүө дьыала өссө хаҕаланыан иннигэр 1996 сылтан бу Бахсы толоонун олохтоохторо бэйэлэрин күүстэринэн культурно-спортивный комплекс тутуутун ылсаннар үлэ киллэрбиттэрэ. Онтон тэптээн өссө детсад тутуллубута, учууталлар олорор уопсайдара. Онон Бахсы нэһилиэгэ сүрдээх сэргэх, көхтөөх уонна түмсүүлээх нэһилиэк диэн мин ааҕабын. Онтон Тимофей Тимофеевич Егоров тугунан инициативатынан бу Бахса таҥаратын дьиэтин реставрациялыахха диэн тура субуттарын ылынаммын бу историческай памятник быһыытынан биһи тоха перечеҥҥэ тутуут испииһэр киллэрэммит ити үлэтин саҕалаабыппыт. Онон мин бэйэм тутуу инженерэ буоларым быһыытынан онно бетоннай конструкциялар кафедраларын бүтэрбит Бүтэрбит буоламмын, тахсаммын бэйэм илиибинэн атахпынан үлэлэспитим. Маны фундамент бартын бетоҥҥа кулуппуппут өр турдун диэн. Оннуттан бу Баһылай Павлович бэйэтин инициативатынан эмиэ бу үөһэ өттүн куполун оҥоруохха диэн. Онно Тимофей Тимофеевичтиин иин бары сүбэлэһэммит ити үөһэ өттүн бартын куполун хостон восстанови гынан хостон оҥорбуппут. Уонна тугун куполун нитрит титанын бүтэриппит. Ити хаҥа материал буолар, 60 сыл гарантиялаах. Ити онон буола былыргы урукку көстүүтүн барытын чөлүгэр түһэрбиппит. Бу биһиэттэн урукку төрүттэрбит, биһи дьоннорбут бэйэлэрэ туппут таҥараларын дьиэлэрэ үрдээх үчүгэй хаачыстыбалаахтык туппуттар. Онон өссө да сүүнэн сылларга турдун диэн оттон эмиэ ити хостон чөлүгэр түһэрдибит. Инники көлүөнэлэр эмиэ бэйэлэрин туохтарын эмиэ инник биллиннэр, көрдүннэр уонна инникитин даҕаны бу үтүө дьыала кыттыһа туруохтара дии саныыбын. Бу тутуулары көрөннөр. Бастакы аҕабыыт Иоанн Иван Дмитриевич Попов 1906 сыл тохсунньу ыйга икки оҕону сүрэхтээбитэ биллэр. Таҥара дьиэтин үрдүк сололоох епископ Милетий Заборовскай 1910 сыллаахха ыам ыйын саҥатыгар тахсан сибэтии гыммыт. Кини кэлэригэр анаан Мэҥэ Хаҥалас нуораҕанатыгар турбут Сыҥаһалаах таҥара дьиэтиттэн үс көс кэриҥэ уһуннаах тыаны солообуттар. Ону баччааҥҥа диэри Аккыырай суола диэн ааттыыллар. Я вспоминаю, что у Алексея Кулаковского есть молитва, которую он записал и которая произносилась в праздник Исех. Это красивая молитва. Мы сейчас для вас тоже сотворим молитву, молитву, которая совершается в храме. Молитва будет звучать на якутском языке. И в ней вы обратите внимание, что будем просить у Господа и спасения душ, и подкрепления нашим телам. Духа биталгистах этинен сата саналия и тояна үнем. Ай тояна бера, ай тара юкелек, үтүгүнет бикигини көмүске, быха быра, оннары чыла, ай тояна бера. Сибитетим сибите, ырастан ырас, алгистахтан алгистах, албан аттах, Мелчитин кыс Марияны, бары сибите астан санан турамыт, туз бебитин, укабарабытин оны бүтүн улукпутун, Христостан нараха туттарахим. Эге айкая, бары албана тытык табыл сигирию аяке, тосхолох эбет ағаға уолға, онна сибите тыңа билигинда, үтүндә, үгетенде юлер тухары. Аминь. Всем вам желаем здоровья, крепости духовных и телесных сил и многое и благое лето. Многое лето, многое лето, многое лето. Таҥара дьиэтин үлэһиттэриттэн Бахсы сиригэр бэлиэ суолу хаалларбыт киһинэн Николай Васильевич Пинигин буолар. Кини 1912 сыллаахха кырдьаҕас булгунньах үрдүгэр саа түннэрбит. Ол иһигэр тиит, хатыҥ, үөт мастар олоппута. 1991 сыллаахха биллиилээх архитектор, көһөрүллүү сэрии кыттыылааҕа Иннокентий Алексеевич Слепцов эбии тоҕус харайан олордубута. Дьэ бүгүн биһиги бу Кула эбэ кырдала диэн кырдалга ыһыахтыы сылдьабыт. Ол курдук бу ыһыахпыт оттон быйыл биһи Таҥарабыт дьиэтэ сүүс сыллаах юбилейыгар ананар. Онон бу сүүс сыллар анараа өттүлэринэ биһиги төрүттэрбит мустан бу таҥара дьиэтин туппут буоллахтарына биһиги бу кинилэргэ эмиэ салхыы кэлэр кэнчээри ыччаттара быйыл эмиэ муста сылдьабыт. Ол курдук быйыл мана биһиги ахпытыгар кэлэн Курбуһах Өлтөх дьонноро кэлэн ыалдьыттыыллар. Бу кинилэр эмиэ өбүгэлэрин кэлэн манна бу дьиэҕэ сүрэхтэммит буолуохтаахтар, бэргэһэлэммит буолуохтаахтар. Онон бу ыһыах бу биһиэнэ сүрдээх суолталаах. Мантан саҕаланан эмиэ биһи салгыы бу чугас нэһилиэктэр, олорор нэһилиэктэр бэйэ-бэйэбитин сылдьыһаммыт, билсиһэммит, салалта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһэн үлэлиэхтээхпит, хамсыахтаахпыт. Биһиэхэ көмөлөспүт бука бары спонсордарбытыгар Бахсы нэһилиэгин дьаһалтатын дьонун аатыттан сүрдээҕин диэн махталбытын тиэрдэбит. Таҥара дьиэтэ тутуута сүрдээх өр сылларга барда. Онон биһи олохтоохтор уонна дьаһалтаабыттан бу биһиги куоракка олорор Бахсы обществотыгар Чуолаан Чуолаан Егора Тимофей Тимофеевичка сүрдээх махталбытын биллэрэбит. Уонна бука бары Өссө даҕаны түмсүүлээхтик дойдубут туһугар бары үлэлиэхпит, хамсыахпыт диэн эйиэхэ эрэннэрэбит. Былыр Бахсы таҥаратын дьиэтэ модун куолакаллардаах. Ол курдук аҕа куолакал аҕа ууһун ийэ куолакал 70 буттаахтара. 15 ырыаһыт алтан куолакаллар иккилии буттаахтара. Кинилэр тыастара биир көстөөх сиргэ тиийэ иһиллэрэ үһү. Таҥара дьиэтэ аҕыс куполлааҕа, аҕыс кириэстээҕэ. Ол кириэстэрэ ыраахтан килбэчийэн көстөллөр эбит. Ону баара 1930 сыллаахха Бахсы сиригэр 5000 киһини муспут Улуу ыһыах кэмигэр ол кириэстэри, куолакаллары суллартаабыттар. 1942 сыл уоттаах сэрии сылыгар Чурапчылар хоту көһөрүллүбүт кэмнэригэр Таҥара дьиэтин колхозтар председателлэрин, суотчуттары, ветсанитардары, сылгы-ынах фермаларын сэбиэдиссэйдэрин бэлэмниир оскуола оҥостон, аҕабыт дьиэтигэр олорбуттара. Курсааннар чугастааҕы өтөхтөрү, дьон эргиирдэрин уот гынан барбыттара. Оттон колокольнатын, олбуорун, чочуобунатын уокка оттубуттара. Диэн Бахсы урукку баһылыга Дмитрий Филиппович Барашков кэпсээбитэ. Бүгүн бу Бахсы иһиригэр-уотугар, Чурапчы улууһугар бу Сибэтиэй Богородица таҥара дьиэтэ иккис төлүн олоҕун булан бу сөҥүрдүллэн, оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Ону этиэххэ наада, уопсайынан бэйин бу кэнники сылга биһиэхэ республикабытыгар бу духовнас сыла уонна духовнас форумун кэнниттэн духовнас сыла биллэриллибитин кэннэ биһиэхэ республикаҕа элбэх маннык улахан мероприятиелар ыытылыннылар. Онтон биирдэһинэн буолар бу быйылгы сылга бу сылга үктэнэн баран бу таҥара дьиэтэ сөргүтүллэн, оҥоһуллан үлэҕэ киирдэ. Онно уопсайынан бу кэнники сылларга маннык таҥара дьиэтэ киирбитэ элбэх гынан баран бу эмиэ туһунан историялаах бастан туран бу таҥара дьиэтэ бу Боҕуруускай таҥара дьиэтэ 100 сааһын туолар. Ол этэ 100 аннар сыл анараа өттүгэр бу биһиги өбүгэлэри бу Бахсы олохтоохторо хамай бастакынан бу таҥара дьиэтигэр кэлэннэр сүрэхтэнэннэр бу таҥара дьиэтэ бэйэтин миссиятын толорон үлэтин саҕалаабыт. История тэринэн бу үс улуус нэһилиэктэрэ кэлэннэр манна сүрэхтэнэллэр эбит. Ол эбэтэр бу 100 сыл анараа өттүгэр бу сир-уот киин буолар эбит. Бу үс улууһу холбуур, түмүктүүр уонна холбуур киининэн буолар эбит. Онон ол саҕаттан оттон бу нуучча норуотун кытта биһиги саха норуота доҕордоһон, иллэһэн бу христианскай вераны ылан ити үлэтин саҕалаабыт. Онтон билигин бу саҥа үйэҕэ үктэнэн баран, сүдү үйэҕэ кэлбит кэннэ билигин бу 100 сыл буолан баран бу Боҕуруускай таҥара дьиэтэ сөргүтүллэн саҥа олоҕун булла. Онно саамай бастакынан этиэххэ наада бу нэһилиэк олохтоохторо Дьокуускай куоракка бүгүн үлэлиир, олорор Бахсы түмсүү кинилэр бу үп-харчы хомуйаннар, кинилэр бу инициативаларынан бу олоххо киирдэ. Уонна нэһилиэк бэйэтин олохтоохторо бары эмиэ көмөлөһөннөр, бу саха уолаттара маны тутаннар, оҥороннор үлэҕэ киллэрдилэр. Онон билигин бу кэлэр поколениеҕа бу эдэр ыччакка, олорго уонна бу республика бары олохтоохторугар бу таҥара дьиэтэ олоххо киирбитэ бу эмиэ улахан биир церковнай уонна бу политическай общественный улахан бырааһынньык буолар. Тоҕо этэргин бу биһиги традициябытын салҕаан, холор биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт бу дьиэҕэ сылдьаннар, кинилэр бу өй-санаа уларыйыытыгар уонна бэйэлэрин өттүлэринэн бу сайдан үүнэн таххалара эмиэ көмө уонна уйа буолуо дии саныыбын. Онон бу таҥара дьиэтэ билигин ити олохтоохтор эппиттэрин курдук хайаан да үлэлиэн наада. Олары манна бу Биһиги епархиябыт Саха сирин епархията епископ бэйэтэ кэлэ сылдьыбытынан кини көрөн-истэн бу дьиэни-уоту таҥара дьиэтин хайаан дүллэтиэн наада дии саныыбын. Оччоҕуна манна дьон сылдьыаҕа, киһи сылдьар түһүлгэтэ буолуоҕа, ыччаттары сүрэхтиэхтэрэ, оҕолору сүрэхтиэхтэрэ уонна бу епархия уонна бу таҥара дьиэтэ ситимнээхтик бииргэ үлэлиэҕэ. Кэлин таҥара дьиэтэ нардом народнай дьиэ, медпуун, интернат, оҕо саада буола сылдьыбыта. Таҥара дьиэтэ 1904 сылтан 88 сылга диэри аҥара үрдэ хабыыта оһох туран, 4-5 сыл устата хаары, ардаҕы иҥэрэн турбута. Бурус халланыы нэһилиэк бүттүүнүн олоҕор дьайбыта. Таҥара дьиэтэ кэрэ бодотун сүтэрэн, киһи кута-сүрэ тохтообот дьиэтигэр кубулуйбута. Дьиэҕэ сыһыары котельнай туппуттара эркинин эмэҕирдибитэ. Үрдэ суох турбут дьиэ акылаата сытыйан иҥнэйбитэ. Кэнэҕэс дьиэ суллар турукка киирбитэ. 1987 сыллаахха Бахсы уола физрук Данил Пестряков көҕүлээһининэн Бахсы сельсоветын председателэ Елена Протодьяконова, биллиилээх учуутал Варвара Слепцова олохтоохтор уонна куоракка олорор биир түөлбэлээхтэрин түмэ тардан, үп хомуйан, Танда уустарын ыҥыран бу былыргы тутууну чөлүгэр түһэрии үлэни саҕалаабыттара. Онно куполларын кириэстэрин уонна дьиэ үрдүн өрөмүөннэппиттэрэ. Толон отделениетын управляющай Сергей Ноговицын быһаччы көмөтүнэн бу үлэ түргэтээбитэ. Сэбиэт председателэ Протодьяконова Елена. Николаевналыын көмөлөөн, биир сайын устата, чопчу эттэххэ, биир ый устата биһиги Бахсы таҥаратын дьиэтин реставрациялаппыта буолбуппут. Бахсы дьонуттан, Муоматтан, Ньурбаттан, Дьокуускай куораттан, Бахсыттан бэйэтиттэн, Чыаппараҕа олорор Бахсыттан төрүттээх дьонтон үп тардаммыт үс аҥар тыһыынча солкуобайга ити үлэни оҥотторбуппут. Аҕыс куупалы оҥотторбуппут, сэттэ кириэһи туруоттарбыппыт. Онон биһиги салгыы айгырааһынтан таҥара диэтин өрүһүйбүппүт. Саха народнай суруйааччыта, былыргы мас тутуулары үйэтитээччи Дмитрий Сивцев суорун омоллон, бу тутууну суоттуга көһөрөөрү олохтоох дьону кытта кэпсэтэн көрбүтэ да, олоро буолумматахтара. Дьоһун тутуу өрөмүөн үлэлэрэ 2000 сылтан Бахсы куораттаах общество көҕүлээһинэ барбыттара. Маныаха сүрүн тэрийээччинэн общество председателэ Тимофей Егоров уонна кини курдук куоракка олорор республиканы салайар үлэҕэ сылдьыбыт Бахсы сыдьааннара Вячеслав Попов уонна Петр Барашков буолбуттара. Дьокуускайдааҕы епархияны кытта сүбэлэһэн, көмөлөһүннэрэн, баһаам үлэни ыытан, таҥара сулууспатын ыытарга сөптөөх гына оҥорбуттара. Ол курдук акылаата уларытыллан, бетоннанан, муостата саҥардыллан, саҥа ааннар, түннүктэр оҥоһуллубуттара. Саҥа маһынан колокольня уонна лөчүөк олорор дьиэтэ тутуллубуттара. Таҥара дьиэтэ саҥа олбуордаммыта. Мы, уроженцы Бахсытского наслега, именно вот с этой надеждой и верой на возрождение духовности, возвращение прекрасного, начали 2002 года восстановление нашей церкви Покрова Пресвятой Богородицы. Продолжалась она почти 10 лишним лет. Строение, конечно, не ахти какое громадное, но тем не менее оно нам далось очень трудно, потому что наше общество занималось также другими социальными объектами. Мы тут в селе помогли построить сельский клуб, каменную школу. Поэтому оно нам далось очень трудно и только далось благодаря вот нашим спонсорам. Бахсы обществота чөлүгэр түһэрии боппуруостарыгар кэпсэтии бөҕөтүн ыытан, манна урукку епископтары Германы уонна Зосиманы ыҥыра сылдьыбыттара. Дьокуускайдаах уонна Ленскэйдээх архиепископ Герман алгыһынан реставрация барбыта. Оттон Зосима саҥа куолакаллары сибэтии гыммыта. Церковь Покрова Пресвятой Богородицы таҥара дьиэтэ нэһилиэк сайдыытыгар улахан оруолу ылбыта. Алта нэһилиэк Бахсы, Алаҕар, Бастакы иккис Өлтөх, Бастакы иккис Курбуһах дьоно мустар сирэ буолан демографическай сайдыыга төһүү күүһүнэн буолбута. Бу таҥара дьиэтигэр Курбуһах нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ тутуутуттан саҕалаан туох баар таҥараҕа тиксиитэ, сүрэхтэниитэ манна буолаллар этэ. Ол курдук, холобура 100 сыл анараа өттүгэр биһиги биллэр муосчуппут Амосов Терентий Васильевич 100 сыл анараа өттүгэр бастакынан манна туох сүрэхтэммит эбит. Ити историяҕа эмиэ сурулла киирэ сылдьар. Онон бу биһиги бу таҥара дьиэтигэр ыкса сибээстээх нэһилиэкпит. Бүгүн буоллаҕына биһиги нэһилиэктэн 4 киһи буоламмыт кэллибит уонна сарсыарда өттүтүгэр туох таҥара дьиэтин сулууспатыгар сылдьаммыт ыраастанан таҥараҕа тиксэн бу билигин юбилейнай ыһыахха кэлэн кыттыыны ыла сылдьабыт. Бүгүн бу Бахсы нэһилиэгэр үбүлүөйдээх таҥара дьиэтэ аһыллыбыта 100 сыллаах аналлааһыгар биһиги нэһилиэк 30 киһилээх делегациятын халайан Бахсы нэһилиэгин баһылыга Никита Федорович ыҥырыытынан кэлэн бу бүгүн манна кыттыыны ыла сылдьабыт. Биһи бу Бахсы нэһилиэгин кытта бу быйыл 2013 сыл сылга бииргэ үлэлииргэ, сэптэһэргэ дуогабар түһэрсибиппит. Ол курдук кинилэр биһиэхэ бу тохсунньуга тиийэ сылдьыбыттара делегациянан биһи кинилэргэ олунньуга кэлбиппит. Уонна билигин бу бахсылар ыһыахтара кэлэн турабыт. Таҥара дьиэтэ тутуллубут буолан 1911 сыллаахха Мэҥэ улууһугар үһүс оскуола Бахсытское министерское начальное училище диэн ааттанан аһыллыбыта. Таҥара дьиэтин тутуллуута чөлүгэр түһэрии республика араас муннуктарыгар олорор Бахсы дьонун биир патриотическай өйгө-санааҕа түмтэ. Бахсы таҥаратын дьиэтэ православнай христианскай религия классическай церковнай мас архитектуратын биир үтүө кэрэһитэ буолан кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйа, сирдии турар.